Hallelujah. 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 Bawipa min thangṭhat si ko seh. A hramthawk ah muisam zong fiang set in a rak ngei lomi, a hramthawk ah sining zong fiang set in a rak ngei lomi, nihin ni ah Khrih Jesuh ceunak nih a ceuh i hi tluk i aa dawhmi, sining fek a ngeimi, sining dawh bik a ngeimi, vawleicung ah hmuh bal lomi sining pakhat a ngeimi si dingin thlaw a kan chuahtu Khrih Jesuh kan siangpahrang Bawipa min thangṭhat si ko seh. Miphun pakhat ah kan sertu Pa Pathian min thangṭhat si ko seh. Nifatin fimchim in a kan umpitu Thlarau Thianghlim a min thangṭhat si ko seh. Chin nu vialte cungah Pathian pennak tlung ko seh. Pa, Fapa Jesuh Khrih min in thluachuah kan pek hna. Ka lawm tuk. Vawlei cungah um bal lomi sining chungah nihin ni ah Bawipa nih a kan hruai i kei zong hika hmun ah i tel kho ve dingin thlaw a ka chuah i ka cungah a mithmai a tlanter i tuzing a thawh ṭhan ni zongah taksa in damnak thluachuah a kan pek. Kan hmu bal lomi nunnak thar a kan pek, ceunak thar a kan pek, sining thar a kan pek i hika hmun ah hin hi Khrihfabu ah hin a dawt tuk i a nunnak tiang pek in a dawtmi hi Khrihfabu ah hin hmunkhat te ah kan pum i ṭhutṭinak caan ṭha, dirṭinak, thangṭhatṭinak caan ṭha le thluachuah halṭinak caan ṭha a kan pek tikah hin Bawipa sin ah hin lawm loin kan um kho lo. Kaa lawm tuk. Pumpak pakhat cio cungah hin kaa lawm. Cuai thlai awk khin a ṭha lomi lunglawmhnak khin ka thinlung dihlak in pumpak pakhat cio nan dihlak cungah kaa lawm ti kha hika hmun te hin vun langhter ka duh. Zan khuamui ah a mei in a mit bal lomi nufim. Cu sining cu nihin ni ah kan i ham dih cang tik hna ah hin a kan daw biktu kan pa khi zeitluk in dah a lawmh hnga ti hi. Pakhat cio nan cungah kaa lawmh tukmi hi ah hin a kan daw biktu kan pa hi zeitluk in dah a lawmh hnga ti khi Pa Pathian dawtnak zong hi a thar in a vun ka hngalhter ṭhan. Tuchun a hladawh kan remh hna, hla in Bawipa kan thangṭhat hna. Kan pa le pawl kha khuaruahhar bak khin an thinlung hi a rak cawlcang tuk i hika hin zeitindah khuaruahhar in Bawipa nih a damter. Bawipa min ka thangṭhat. Ka pa Sisi pa Reverend Dr. Shumau zeitluk in dah Bawipa nih khuaruahhar in a rak damter kha mithmuh kuttong in an hmuhmi a si. Tuchun ahcun tite a rak i hnin ve i ti camera te kha rak i tlaih i hika lei hin kan GS si hna seh, kan president si hna seh mu, kan pastor te tite bak hin ka camera kha ka kalpi ti lo ti khan hmaan ka thla man ti hna lo. Khuaruahhar khi si, oh, princess and photographer timi kha tu hi Chin miphun chungah movie tuahthiam Salai Tial Bawi Ling ti bantuk kha ti kan lak an vun thu ve selaw princess and photographer timi khi khi bantuk movie pe pe kan tuah piak hnga khi ti nak khi ka lung ah chuak. Tutan ah hika hin ram lei in hruaitu kan ul simi Victor mu a rak kan telpi ti bia ṭha ṭha vun kan ruah tik zong khan ani zong nih hin hi a hmuhmi thil chungah hin an thazaang a dihnak a dernak chungah thazaang tampi le ceunak hi a rak i lak hrimhrim lai ti hi ka zumh i khakha miphun hawi hna sinah a va phorh ṭhanmi ceunak zong a si lai ti hi ka zumh. Tuchun ah kan dihlak thazaang la ṭi dingin ka vun i thimmi cu nu le nih an thim ciami chungin Jesuh Khrih nih ceunak nan si a timi Mathai thawngṭha chung i kan relmi Mathai thawngṭha dal ngan ah caang 14 in caang 16 kha ka vun i thimmi a si. Mathai thawngṭha dal nganak caang 14 in caang 16. Nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah an tlakmi khua cu zeihmanh nih a phen kho lo. Ahohmanh nih meifar an van tikah kho an khuh bal lo. Mei vannak tu ah khan an chiah tawn i innchung i a ummi vialte kha a ceuh dih hna. Cu bantukin nannih nan ceunak zong cu mi hmaiah a ceu awk a si. Cuticun thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua i ummi nan Pa kha an thangṭhat lai. Thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua i ummi nan Pa kha an thangṭhat lai. Nu le hna nih hin hi kan ceunak hi Pa Pathian thangṭhatnak caah a si dih ko seh. Kannih cu vawlei ceunak kan sinak kha nihin ni ah hin kan i hmu hna. Jesuh Khrih thawngin ceunak a hmumi ka sinak le a ceumi ka sinak kha kan pale nih an rak hmuh. A ceu an ka ti bak ko kha. Nu le vialte kan nunnak ah Khrih Jesuh thawngin kan ceunak kha pale nih an kan hmuh. Hi ceunak hi innchungkhar ah pale nih an kan hmuh cang bantukin chungkhar i kan tlun cio tikah kan fale nih an hmuhmi ceunak si ko seh. Kan innpa chakthlang nih an hmuhmi Khrih Jesuh ceunak si ko seh. Kan pawngkam miphun hawi hna nih an kan hmuhmi Khrih Jesuh ceunak si ko seh. Minung kan nunnak ah zan khuamui ah a mei in a mit bal lomi nufim kan sinak hi kan pum ceunak in kan hmuhsak hna lai. Asiah kan pum nih hin a ceu kho hnga maw? Kan pum nih hin aa sum kho hnga maw? Kan pum nih hin muihnak hi a tei kho hnga maw ti ahcun minung sining chung lawng kan zoh a si ahcun a hmasa bik a pakhatnak hi vawlei Pathian nih ser i semter a si ka in hmuhmi hring hringsortu nu le pa kha zoh hna u law Adam le Eve sum khawh a rak si bak lo. An pum duhnak sum khawh a rak si lo. A hmasa bik unau Kain le Abel pumsa duhnak, or duhnak sum khawh a rak si bak lo. An rak i sum kho lo. Pathian nih a rak pekmi hna unau Esau le Jacob hakkaunak, pumsa duhnak sum khawh a rak si bak lo. Hnahchuahnak, ziarngeihnak, leirawinak, i hlennak, i thawinak, tliknak, zamnak sum khawh a rak si bak lo. Minung sining chungah hin sum khawh a rak si bak lo. Nungak tlangval dawh tuk paṭhawng bik Samson le nungak dawh tuk Delilah nungak tlangval duhdawtnak ah sum khawhnak a rak um lo. Minung sining chungah hin pum nih hin aa sum kho bak lo. Ceunak a simi Khrih Jesuh nih a kan ceuh i kan pum hi a ceuh hnu lawnglawng ah khin sum khawhnak cu a rak um i luatnak zong kha rak um. Cucu kan pum sining ah kan hmuh khawhmi a si. A si ahcun kan ruahnak ah hin tah, kan lungthin ah hin tah, ruahnak le duhnak le lungthin, lungthin duhnak, intuarnak, feeling, hi vialte hi kan thlarau kan timi cu si. A muru cu si. Cu kan thlarau nih cun hihi ruat, hihi duh, hitihin ingtuar timi khi a kan fial. Cucaah hi pum chung lawnglawng i aa ṭemṭawnmi Khrih Jesuh ceunak nih a ceuh lomi thlarau nih cun ruahnak ṭha kha pe kho lo, duhnak ṭha kha pe kho lo, duh ningin Pa Pathian duh ningin tinhpiak ningin sertu duh ningin intuar thiamnak kha kha pum nih khan a pe kho lo. Cu a si caah Khrih Jesuh nih a ceuhmi thlarau lawnglawng nih khan Pa Pathian nih a kan duhpiakmi le a kan tinhpiakmi duhnak chung a kan hruai khawh. Khrih Jesuh ceunak nih a ceuhmi thlarau lawnglawng nih khan ruahnak, duhthimnak, intuar zathiamnak kha a kan pek khawh. Tuchun ah vawleicung ah a um bal lomi Chin Christian Council in Australia nu conference ah hin nu le vialte kan pum Khrih Jesuh nih a ceuhmi kan thlarau, kan ruahnak, kan duhnak, kan lungthin Khrih Jesuh nih a ceuhmi a si cang caah hika hmun i kan tlun tik hna ah hin zeika zawn ah khin dah cu kan ceunak cu kan i phorh hna lai. Khoika zawn ah khin dah cu kan ceunak cu mit loin Khrih Jesuh nih a kan pekmi ṭhawnnak in Thiang Thlarau nih a kan pekmi ṭhawnnak in kan i timhtuahnak in kan fimnak in kan thiamnak in kan i dawhnak in kan ṭhatnak in kan rumnak in kan ngeihmi in khoika zawn ah khin dah cuticun kan mei inn cu kan ceuter hna lai ti nu sining kha. Nu sining nu sining ah hi vawlei ceunak kan sinak hi khoika zawn ah khin dah a ceu awk a si le a ceunak ding hmunhma Biadang pi ah ka hmuh balmi pulpit lak ah duh a nung bikmi pulpit te si me. Duh a nung tuk i duh nung tukmi te cu kan Bawipa hna khi maw? A hme te hi duh nung tuk ti si cu. Chinmi an kan duh tuknak hi hme te si ruang ah hin si. Ho hmanh nih a ngan pi khi oh, duh na nung tuk kan ti bal hna lo khi maw? A hme te khi dok ah duh na nung tuk kan timi hna kha si. Duh nung bikmi ka hmuh balmi pulpit ah duh nung bikmi si. Nu kan sinak ah nu cu nu kan si. Tuchun ah kan pale nih tuchun te cu nu si kan duh tuk an ti kha ngah bak lo cu kan sining kha nu sining ah nupi a si kan hung si hna cu mu hringtu nu kan hung si hna cun fanu kan hung si hna cun far sinak ah ni le sinak ah pi sinak ah nu hawikom ti nu sining cucu Cuticun hngalhmi nu kan si. Bawipa Pathian nih a kan pekmi nu sinak hi laksawng hi ahohmanh nih ngei lomi khuaruahhar nu sinak kha si ko. Zeitihmanh in nihin ni ah transhumanism cawnnak chungah kan rak chim i nu ka sinak hi kaa duh ti lo e pa ka sinak hi kaa duh ti lo e te vawlei fimnak in thleng len hmanh hna selaw a hramthawk ah a hmasa bik ah Pathian nih nu le pa a ser hna timi kha cu ahohmanh nih hrawm khawh phun khi a rak si lo. Nu cu fahrinnak an pek. Reproductive. So hmanh u law kan chung hin dakaw Pathian nih hin amah muisam keng a simi fa hrin khawhnak thluachuah kha kan pek cu. Hi chungah cawnnak chungah tampi kan chim. Fahrin a duh ko nain fa hrin kho lomi nu hawi tampi kan um. Cu chung zongah cun Paul kha Rom ah a phan i thawngṭha bia chim a duh i a chim ter lo i thong ah a chiah ta bantuk khan a rak kan chiah i thlarau lei in fa tampi hrin khawhnak thluachuah kha a rak kan pek. Khakha Khrih Jesuh ceunak chungah hmuh khawhmi thluachuah a rak si. Khrih Jesuh ceunak nih a ceuh lomi hna nun tu ahcun nu vanchia ka si, nu thluachuak lo ka si ti aa kuarpimi nu hawi zong tampi an rak um ve. Cu bantukin thil thar chuah khawhnak, thil thar karhternak thluachuah rak kan pek, productive si khawhnak. Zohhmanh lo nu kutin tu chun ah si lei hruaitu nih zeitluk in dah an rak hruai thil ṭha tam tuk kan hmuh khawhmi hna kha inn hmai ah khi decoration an tuahmi siseh an i timlammi background kan hmuhmi phun zakip kha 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 khuaruahhar karhter maw hi kan sining chung hin zeidang tampi chuahter khi kha bantuk thluachuah ka laksawng kan pek kan i fenh eihmi hi zoh hna u law hi nu kut in a chuakmi an si Nu kut in a chuakmi an si. Hi bantuk thil vawleicung khuazeika hmun hmanh ah hmuh khawh lomi tling te hmanh kan i hruk kho rih hna lo cu mu nihin ah hin lukhim me an ti mu hriahrual tai a phun nu kut a chuak khi a chuakmi kha an rak si hna. Kha bantukin chuah chuahternak macun karhter khawhnak thluachuah zong kha a rak kan pek mi nu kan si. Cu lawng si rih lo tolrel thiamnak thluachuah a kan pek. Management a kan pek. Hihi nu rian sunglawi an si. Zohhmanh le zeitluk in dah nazi pakhat chungah nu nih kan i ṭamh khawh dih le kan i kholh khawh dih le thil kan i thuam kan i ser dihmi hi khuaruahhar mah hihi management laksawng si. Lai thil hi atu i kaa hrukmi zat te hmanh mu ah hi cu a tlawm deuh ti ka hin kan fanu le kan nau le nih an i hrukmi hna thuam pakhat te hi ti ka u lian lian pa hi pakhat thuam khat pe u si caan khi ngei u si lo ka zalian te te nak i cel tau si ka duh ngai cu ma khan thuam pakhat kha ka u thang thang pa hi pe u si mino deuh tu amu ka kan pa le cu zoh tu si hna seh photographer tu hei chia hna u si le ti cun Pakhat hi hika hin kan pastor te mu inn inn ngei Khrihfabu pastor te ti saya Pasai le saya Paling mu saya Peng cun pastor pali kan um. Sia Bawi, Sia Biak an pali te hin pen cio hna u ti ka te hin mah kha nu thuam kha zeitindah ser a si tuah a si ti khi caan pe khin game pakhat te khi celh kho hna u lo zei khi dah an hlei lo hnga ti khi nan mitthlam a suai hmanh u zeidah an chuahpi hnga timi khi mu kha management kan thiam khawh ning hi khuaruahhar kan si cu thluachuah cu nu hi a kan pekmi kan si Cu lawng si rih hlah. Zawn ruahnak thluachuah kan pek. Nu nih hin zawn kan ruat tuk. Thil hme te thil hme te kong zongah zawn ruah a hmangmi kan si bantukin thil nganpi zongah zawn ruahnak a ngeimi nu kan si. Zawn ruahnak te khi kan rak ngei tuk i dawkaw Khakha kan ralpa Satan nih khan kha zawn ruahnak te kha a rak hman tawn. A rak hman tawn i nu cu a lungthin nemmi an si. Zawn ruahnak ngeimi an si timi te kha a rak hman i dawh Evi kha a rak chawnh cu. Evi nih khan an pa kha rak zawn ruah tuk ve i a vun eiter ve kha. Kha bantuk kan thazaang dernak kha caan tampi ahcun Satan nih a rak hman ve ralrinnak ah. Cun thil hme tete hngalh khawhnak te zong khi a hlei khun in thluak an chuah. Kan fale nih an chim lomi zong an umtu an hoiher te kan zoh hna in an mit au te kan zeih hna kan zoh hna khin hihi a si timi hngalh khawhnak thluachuah te khi kan pek. Mah kha nang hngalh i na rak in tuarpi ka fa nih hi pei in tuar cang hi ti kan rak hngalhmi kha kan pasal le kha bia in tlamtling tein detail in kan vun chim tawn hna khi an theithiam lo. An theithiam lo ti khan kan ngaih a chia i kan khuaruahhar caan um khi mu. I an rak ngeih ve lomi laksawng a si caah khan kha bantuk zong khan ngaihchiat ding kha si lo. Thil hme tete hngalh khawhnak nemnak thluachuah zong hi a kan pek. Nu kan nemnak te mu nu hi zeitluk in dah na nem ka nem timi te khi kan lung a nem. Zei lei paoh i kan rak nem tikah ah an ruahnak te zong hi a nem tuk a hme tuk ti kan rak i huah caan zong hi um. Sihmanhsehlaw nu ah hin nemnak nem te i holh chawnh biak nunnem te i umnak thluachuah Bawipa nih a hleinak an pekmi an si. Pek chihmi laksawng an si khakha nu sinak chungah a rak an chapmi laksawng an si hna. Cucaah nu kan sinak in hi vawlei ah hin kan ceunak Khrih Jesuh thawngin kan ceunak hi khoika dah khoika zawn ah dah kan hman awk a si kan nu rian hi khoika zawn ah dah a si Khrihfa innchungkhar kan sinak lawngin siloin mibu sin kan nunnak in zumhnak ah unau a simi hna kan nunnak chungah hi Khrih chung i kan nunnak ah hin hi Pathian pennak chungah hin Bawipa Pathian nih a kan tinhpiakmi le kha laksawng sunglawi a kan pekmi kan sinak chungah a rak chiah chihmi nu sinak nunpi le ṭhanter le nu nih kan laksawng a simi vialte kha hmual ngei taktak in midang pek chin cheuh hrawmh hihi rian a kan khin vemi kan si. Asia rian kan rian hmunhma rian hmunhma nihin ni ah hi vawlei ah nu nih kan tonmi hna kan nu hawi le a simi hna nih innchungkhar cio ah an tonmi kan innpa a simi nu hawi hna nih an tonmi Khrihfabu chungah kan nu hawi hna nih an tonmi ralzaam sinak chungah kan nu hawi hna nih an tonmi ramdang minu sinak ah kan nu hawi hna nih an tonmi kan ton bikmi thil hna khi an um. Tonmi thil tam tuk a um. Nu nih kan tonmi thil hi a tam tuk. Ton bikmi thil khi an um i cu chungah kan chim khawh zat te ka hi ka hin kan lungthin kutka ong in rak ngai cio hna usih law. Hi ka hmun ah hin Bawipa ka ceunak hi ceuter ko timi thluachuah kha rak ham cio hna usih. Nu nih kan tonmi thil tampi chungah kan tonmi thil pakhat cu sifahnak si. A si a fakmi nu tam tuk kan um nihin ni ah. Nifa tuntuknak ah ei awk din awk te hmanh a ngei lomi nu tam tuk kan um. Sifahnak hi kan tuarmi pakhat a si. Kan hngal cio bantukin kan nih vialte zong nih hin sifahnak cu kan rak tuar, kan rak in. Hman kan i thlak hmanh an ni kho loin pawcawmnak rian kan ṭuanmi hmanh ah nun men te, khim men te, rilcat peh men te i a rak ei a rak dingmi miphun kan si. Sifahnak ti kan chim tikah hin ahohmanh nih hngalh bal lomi a si lai ti ka ruat lo. Aho paoh nih hngalh dihmi a si sifahnak. Sertu nih hin nu hi a rak ser ti si. A ser i lungtling cikcek in a rak ser i vanmi kha a rak auh. Khah! Ka ser dih cang hi a vun ti vanmi kha a rak auh i vanmi nih cun a vun zoh i a ṭhatnak vialte kha a vun chim dih hnuah cu tluk ṭhat cu a ti te hin a vun tongh i ya na sermi hi a ṭhat a ṭhat tuk ṭung lo a zut hi ti a chuak tiah a ti. Ti si lo, a zutmi si lo, a kuaimi si lo, mitthli si. Mitthli si. A rak timi khi nu chung hin a chuah duh ngai cu. Kha si ca khan a sifakmi kan nu hawi le hna ca nu nih khoika dah zeitin dah kan ceunak hi kan ceuter lai. Temtuarnak nu nih kan in cawnnak chungah kan chim nau nganfah hi zei bantuk vawlei cung i fahnak atu chan ahcun an tah dih khi mu na lih ma lih lo ti zong an tah dih khi a chim bak khin lih le lih lo kha theih khawh si ko se in zeite zeite khi dik an va tah i lih khawh si ti lo ramdang kan phan hna kan kum kan i thlen an tah i an theih ṭhiamṭhiam lih khawh a si ti lo nak chan ah kan um seh nih a kan control nak chan ah kan um kha bantukin nau ngan fahnak tahnak te hna zong khi um kha zeitluk dah fah cang zei si dah kan pek lai ti bantuk khi ziah nau ngan fah hi hi tluk khin mah a rak fah timi khi a tuarmi nih theih a si a tuarmi nih theih a si mu tuzing ah hin hika hin kan pa pi pakhat a simi kan pa u i kan pa i a pa mu i a u simi kan pa kha ka va leng i Melbourne chung ummi Chin mi pa lak ah upa bik a rak si cu thluachuah a ka halpiak ka lawm tuk a ca zong thla ka campiak nai te taktak ah a dawt tukmi a thaisung nih hi vawlei nunnak in a din tak tikah hin a tem a tuarnak le a chiatnak kha a ka hrom i a tuarmi lawng nih hngalhmi phun a si a ti a si bak ko a ingtuarmi lawng nih hngalhmi phun khi a si caah kha nau ngan fah kha a ingtuarmi lawng nih khin rak rak hngalh a si i hal cio si lo kan intuar ning zongah lo lai lo ka naunu pakhat ka hal i a fah tuk ah khin facang tun zakhat hrawng kan rak ka nenh hna selaw ka thaw le a um ko ṭung i chuah le ka duh ṭung i ka chuah khawh lo i ka retheih tuk bantuk khi si a ka ti. Ya ma ti cun man a tuar kei cu ka ruh vialte he kak dih selaw thihring khi put dih hna selaw hmun zakip khin Khiti khin pei ka tuar cu ka ti. Kan intuarnak zong hi i hal cio sila aa lo lomi intuarnak kan si. Cucaah nu hi a ingtuarmi nu kan si tikah hin nu hawi nih kan ceunak in kan i ceuh i kan i hrawmh lo i kan i intuarpi lo caah aho nih dah kan intuarpi lai? A ingtuarmi nu phun kan sinak ah kan ceunak ceu ko seh. Nu hi midang sin ah zorh a tongmi kan si. Thilri bantukin midang sin ah zorh a tongmi kan si cu. Zeicahtiah duh tuk awk in Pathian nih a rak kan ser tikah khan vawleicung mifim bik rak timi hna hi Greek miphun an rak si bal chan khat ah. Greek mifim hna nih hin nu cu le an zoh hna i an i dawh tuk nihin i kan pale nih an kan zoh i kan i dawh tuk i an khuaruahhar bantuk khan nu cu le an zoh hna tikah an i dawh tuk cun an duh tuk fawn hna an herh tuk fawn hna. Nu cu le an rak nam neh tuk fawn hna, phung nih a rak nenhmi hna an si tikah um awkah a si kho lomi thil ṭhalo an rak ti hna. Um lo awkah a si kho lomi thil ṭhalo. Mu. Ti hoinak in min an rak pek hna ti si cu. Aristotle te pawl nih hin. Mah cucu ruahnak cu nihin ni tiang hi hi vawleipi nih hin a kalpi rih. Jesuh Khrih ceunak nih a ceuh lomi nunphung ah cun cucu an i kalpi rih. Um lo awkah a si kho lomi thil ṭhalo an si caah hin caw hna usih, zuar hna usih, hmang hna usih timi lungput a ngei rihmi hi vawlei cungah hin an um. Cucaah nu cu midang sinah zuarmi phun kan si. Hi zawn te ah hin nu hawi nih kan i dirkamh lo le kan i chimrel piak lo le kan ceunak kha kan i hrawm lo a si ahcun kan nu hawi hna hi a fak bikmi temtuarnak chungah thilri bantukin tawnghtham le tawlrelnak chungah a phanmi an tampi. An phan rih lai. Nu cu a phunphun in zaang ennak le hremnak a tongmi kan si. Nihin ni ah hin vawlei cungah hin camp chungah thonginn ah innchungkhar ah Khrihfabu chung hmanh ah tlaihhrem a tongmi nu kan si. Ka bantuk sining chungah khan nu hawi hna nih kan si khawhnak cio in a cheukhat cu innchung hmun te ah thlacamnak in kan ceunak langhtermi kan um lai. Chawva ngaihchiah in ceunak langhtermi kan um lai. A hmunhma va kal in thazaang peknak caan ṭha a hmumi kan um lai. Cun bu pakhat ser in kha bantuk nu dirkamhnak ah a dir khomi kan um lai. Kanmah le kan sining cio khan nu a phunphun in zaang ennak le hremnak a tongmi nu hna caah kan ceunak a langhtermi nu si ko hna usih. Cu lawng hmanh si rih lo mi nih an kan zuar lawng hmanh si rih lo nu hi mah le mah aa zuarmi zong kan si cu. Nihin ah hi vawlei ah hin kan miphun hawi chungah hin kan unau hna chungah hin mah le mah aa zuarmi nu tampi an um. Nu sunglawi hmuh a harmi nu sinak kha a tem bal lomi mah le mah aa zuarmi nu an um. Hi chungah hin zei ruangah dah ti kha Kawlpi le kan ceunak kha ceuh kha Khrih Jesuh nih a kan fialmi a si. An harsatnak ah zeidah si a ruang chungkhar rawkral chung i a rak chuakmi ma an si, a ṭhangmi ma an si. A hrang tukmi, a puar tukmi, a kekkuai tukmi innchungkhar i a rak nungmi ma si, a ṭhangmi ma an si. Kha vialte kha nu hawi hna nih hin hmuhpiak le kha muihnak chung i an tlak nakhnga lo a tla cangmi hna ca zongah kan ceunak kha hramh le chuahchan rian kha Bawipa nih fialmi nu kan si. Nihin nu cu a pemmi a zutmi bantukin mitthli tlak a fawimi, a nemmi, a hninghnomi kan sinak ah kha chungah khan kan tonmi thil, mipem kan sinak chungah kan tonmi thil, ralzaam kan sinak chungah kan tonmi thil, a kan hnorsuangtu thil phunphun a um lai. Cucu tuzing ah hika kan pa he kan i ruah i a chim bantukin a ingtuarmi lawnglawng nih hngalhmi phun khi a si caah phanh rak i zuam hna usih, phanh rak i tim hna usih. Tuchun ah hin vawleicung huapin vawleicung pumpi ummi nu kan hawile hna nih khah dirṭi hna usih an ti. Chin Women International an ti, an kan sawm. Khuazei hmun ah khin dah hi bantuk nu hi an um. An hlet hna, an hlai hna, an chawnh hna, thla an campi hna, chawva in an bawmh hna, an chanh hna. Cu zong cun tel khawh i tim ve hna usih, i zuam ve hna si nu le hna. Cu bantukin 2021 in 2021 February thla ni khat in khuaruahhar in Bawipa Pathian nih kan ram chungah hin thil ṭhalo bik kha tlung ve ko seh tiah rak on i si ko lai. Kan nun i sersiam seh ti si ko lai. Kan ceunak hi lang chinchin seh ti si ko lai. Thil ṭhalo bik a rak tlung i Chin miphun chungin Kawl miphun chung ralzaam tam tuk kan hung phan ting ah cu chung zong ah cu nu le hna nih khan ram kip in an i chawn hna i khah dirṭi hna usih. Chuahchetnak rian ah hin ṭuan ve ko hna usih, kan si khawh cio in an ti. Kha Chin Women International Women chung zong khan Mothers of Chin Relief Committee, atu cu Chin Women timi lawng si lo khan Chin Mother nu le kan si, hringtu nu le kan si. Cu a si caah kan nih nih hi vialte hi kan sifahnak hi, kan temtuarnak hi, kan naung an fahnak hi a phunphun in zaang-ennak le hremnak kan tonmi hi, midang sin zor kan tonmi hi, kanmah le kanmah kan i zuarmi hi, kan pemnak chungah kan tonmi thil vialte le a kan hnorsuangtu thil ah hin hringtu nu le nih kan intuarpi hna lo a si ahcun a si kho lo tiin kha bantukin Mothers of Chin Relief Committee timi te zong kha an rak kan serpi he tiah an si khawh chung khan an kan cawlcangpi. Cu bantuk cawlcanghnak zong cu nu hawi le hna rak i tel ve hna usih. kan ceunak hi i hrawm hna usih. Kan kan fonh a si ahcun a ceu chinchin ko lai. Ceunak pakhat nih inn khan khan khat a ceuh dih kho lo. Ceunak tampi aa hrawm nihin zong ah hin hika hin an thlaimi hi pakhat te lawng khi selaw hi tluk hin a kan ceuh kho hnga lo. Paruk hrawng an vun komh tikah cun a ceu tukmi inn khan ah aa chuah bantuk hin kan ni kan ni hrawmh hna a si ahcun kan ceunak hi kan hrawmh i kan ceuter a si ahcun ceunak nganpi ah a cang khomi a si. Nu nih media in thangchiatnak kan tong. Tuchan cu media chan a si. Khuaruahhar in kan thawng hi kan i thei hna. Digital chan a si cang. Digit te khi number tete khan zeitin le zeitin dik fonh i cawh di vawlei cung pumpi hi pehtlaih chan a si ko cang. Kha chan ah khan kan nun hna tikah media kan hman ning zong ah hin kan ceunak hi lang seh. Kan thang i chiat hna hlah usih, kan thang i ṭhat hna usih. Kan nu hoi aa si aa vel aa ṭhuami kan hmuh hna tikah media khan rak phozar hna hlah usih. Kan thang i ṭhat ko hna usih. Nihin ah hika hin Pi Elvis nu khuaruahhar dawhnak he thlizil te khi ni a linh tuk lio ah hin thlizil te kan ti tawn mi khi kei ka mit nih a hmuh bal lomi kha nihin ah cun ya thlizil te ma bantuk ma si hnga ka ti ka hmuh cu thlizil thlizil te ka hmuh ka bantuk kha media khan ka bantuk kha chuah ko hna usih i hmuhsak ko hna usih. Bawipa Pathian sunparnak ca si dih seh. Nu rual nan hlarem nan khuaruahhar in mu hi tluk i aa dawhmi thuam aa dawhmi mui le sam sam ṭha ṭha vawlei cungah hin a um lo ka ti ko. Kei cu ka hmuhmi nih a phan ve lo ca zong a si lai. Tuchun i kan tuahmi thil hi vawlei cungah um bal lomi thil si. Hika hmun lawnglawng hin ka hmuhmi si. A kha bantuk tu kha media khan langhter ko hna usih. Nu cu cawnnak lei ah kan chambau. Kanmah chan hmanh ah hin nu hi cacawn hau lo timi rak um rih. Nu cu va ngei ding an si, cacawn hau lo timi khi kanmah chan hmanh rak um rih. Catial an thiam i min tial an thiam an za timi khi a rak si. Cucaah hika hin ka nu hawi le hna chung zong hin tang khat hnih in a ngolmi zong kan um kho men. Tang li, tang ngai ngolmi zong kan um kho men. Tang riat, tang kua zeicahtiah cun a chan nih khan a rak kan pek i hi chambaunak tiluan nih hin a rak kan fenh. Cucaah cun kha kan si khawh lonak chung, kan rak si ti lonak chung zong ah khan lungrawk lungrethei taba in um a herh lo. Khrih Jesuh ceunak nih a ceuhmi nu kan si caah kan nu hawi he kan i hrawm hna lai. Kan ceunak kan i hrawm hna lai. Kha chung khan ceunak kha chuah khawh a si hrimhrim ko. Cawnnak lei na bau ruangah khan na thinlung kha rak zorter hrimhrim hlah. Hi vawlei cungah hin tuchan ah hin cun hngalhnak a tam tuk cang tikah hin fimnak hi a tlau. A hngal tuk nain a fim lomi kan tam tuk. Hngalhnak a tam tuk tikah hin fimnak hi a rak tlau ko. Cu bantukin information kan ti lai cu thawngpang a tam tuk tikah hin hngalhnak a rak tlau cang. Zei set khi dah ka hngalh timi hmanh kan hngalh ti lomi chan ah khin kan rak um ko tikah hin a cawng tuk e timi le tangkul a phan hei ti bantuk mu 2018 ah khan Norway ram ah hi bantuk hin a voi khatnak Norway Chin Women Conference rak um i an thlacam lehnak te kha ka rak si ve tikah an ka sawm. Ka pa Sailo pa he khan an kan sawm. Ka hawi ka ngakchia lio tang cheu tang khat kan tang hnih kan cawng ṭimi hawikom he khin kan i tong. Oh, ani kan i lawm tuk cio. Aya, ngun tu hi zei na tuah zei rian na tlai an ka ti ma cu sia an ka kai ka ti hna. Ha? Tang zei zei na si an vun ka ti. E, tang zei zei dak ka si dak ka hei ti ti. Vun chim ko tuah tang zei zat he na si ma cu cu atu tiang ma ca hi na cawn na siang cu na kai an ka ti. Oh, Bawipa na ṭhatnak. Ya, ka catang hmanh hi ka rak rel ṭung lo maw? Catang hmanh ka rak rel manh lo kar ah pei nihin hi sini tiang hi na ka cawi hi timi khi khuaruahhar in lunglawmhnak hin ka rak khat. Nan duh zat paoh kha va si ko seh, ka rel thiam lo, nanmah te khan i rel u ka hei ti hna. Khi bantuk khi a si. I kha bantuk fimnak chung zongah khan cawnnak chung zongah khan chim duhmi cu fimnak khi rak bau khawh khi a si ko. Hngalhnak tam tuk chung zongah khin fimnak rak bau khawh a si. Nufim zan khuamui ah a mei in a mit bal lomi nufim nihin ni ah kan hammi thluachuah hi Khrih Jesuh chung i fimnak hi a si. Khrih Jesuh nih a ceuhmi ceunak chung i fimnak hi a si. Catang ngei lo, cawnnak ngei lo kan si lio zongah hin kha kan sinak chung zongah khan chambaunak pakhat hmanh um lo tein innchungkhar zohkhenhnak thluachuah a kan pek ko. Management thluachuah a kan pek ko. Zohkhenh thiamnak, khuatlang le bu zohkhenh thiamnak, manage thiamnak thluachuah kha an pek ko. Rak hman kha a si ko. Cu bantukin kan chung hin ti minung Pathian muisam keng a simi chuahter kha a rak kan sianh. Kha bantuk khan khuaruahhar in Bawipa nih thlaw a kan chuahmi nu kan sinak tu ah khan thluachuah ril zia rak thiam ko hna usih. Mi bu chung nun ah hin nu nih thleidannak hi kan in. Thleidannak kan in. Tuchan ahcun Bawipa a ṭha i Chin miphun kan pale hna hi khuaruahhar in thlaw a rak chuah hna i an thinlung kutka a rak on i hi bantukin nu hi hmunhma an rak kan pek cang. A luan ciami kum 20 ah hitin a rak si bak lo. A luan ciami kum 30 ah hitin a rak si bak lo. Ro peknak ah an kan an kan thleidan ṭhiamṭhiam. Pulpit caan hmannak ah an kan thleidan ṭhiam an kan thleidan. Ka chim tikah hin tuanbia ka chimmi a si. Kan pa le mawhchiatnak i ka chimmi si loin nu nih kan rak tonmi thil kha ka chim duhnak a si. Hmunhma an vun kan pek tikah cun an ro an vun kan hrawmh ve tikah cun an pulpit an vun kan hrawmh ve tikah cun an caan sunglawi an vun kan hrawmh ve tikah cun Pathian kawhauhnak rian ah an vun kan hrawmh ve tikah cun nu hna hi khuaruahhar in Pathian nih a kan pekmi rosung thaisung khuaruahhar nu an sinak kha nihin ni ah an rel ve cang ko. Zeizong vialte hi Bawipa sunparnak ca si dih ko seh. Nu tampi nihin ni ah aa ningcang lomi innchungkhar ah khua a sami kan um. Aa ningcang lo i mi innchungkhar ka ti tikah hin tahning phunphun khi a va um kho men. Kei nih aa ningcang lomi innchungkhar ka timi cu Satan nih a penmi innchungkhar kha ka ti duhnak si. Pathian pennak chungah um lomi innchungkhar kha ka ti duhnak si. Mi cheukhat an caah cun mah sining te ka lunghuih tuk ko cu kan va he kan i ṭhen hi mi hi a ṭha deuhmi a si timi zong kan um ko nu hawi tampi. Ka fale inn dang he an um hi a ṭha ko timi nu hawi tampi kan um. Sihmanhsehlaw kei ka chim duhmi innchungkhar cu Pa Pathian a lawmhter lomi innchungkhar khar, Satan nih a penmi innchungkhar khar, Pathian mit ah muihnak chungah a nungmi innchungkhar khar kha innchungkhar ah ningcang loin a ummi khua a sami kan nu hawi hna, kan fale hna, kan miphun hawi hna caah nu hna nih nihin ni ah kan ceunak hi ceuh hna u sih, hrawmh hna u sih. Cucu kan ceunak ding hmunhma pakhat cu a si. Ralzaam chungah inntuarnak chungah nihin kan nu hawi hna nih an inntuarmi kan inn ve lo tikah a tuarpi zia hmanh kan in thiam hna lo. Tuchun ah media chan a si tikah hika hin online a rak kan hrawmtu zong nan um kho men. Ralzaam sinak chungah nan i thim lomi hmunhma ah rethei ngai in lungthin ngaihchia kekkuai ngai in fale a hlawmmi hna, a bommi hna, fa a va hringmi hna, khua a sami hna nu hoi tampi nan um. Nan dihlak cungah Pathian pennak tlung ko seh. Pathian pennak hmun ah Pathian nih a ceuhmi innchungkhar ah cun zei bantuk sining chung kan umnak hmanh ah khan kan chunglei nun ah Khrih Jesuh Thlarau Thianghlim nih a kan nunpi tikah cun kan chunglei ah daihnak a um i lawmhnak a um i hnangamnak a um ko. Cu bantuk thluachuah cu nan dihlak cungah tlung ko seh. Nu hawile hna tuchun ah Khrih chungah ka dawtmi nu hawile hna, kan nu le hna, kan u le hna, kan nau le hna, kan fale hna. A kan sertu kan Pa Pathian nih muisam a kan petu kan Pa Pathian nih sining a kan petu kan Pa Pathian nih hin Khrih Jesuh chungah a kan pekmi kan ceunak kha mit lo tein va ceunak hmunhma tampi a kan pek chungah a kan pekmi chungah cucu tuchun ah kan chim khawhmi tlawmpal te lawng a si. Bawipa Thiang Thlarau nih fiannak kan pe ko seh. Kan cawnpiak ko seh. Cu chungah cun kan ceunak hi a ceu chin lengmangmi, a ceuter chin lengmangmi, kan ceunak kha hmunkhat ah a fon thiam i ceunak nganpi ah a. a chuahtertu Chinnu kan si dihnak lai kan dihlak cungah Bawipa thluachuah thar in tlung ko seh. Nan dihlak cungah tampi ka lawm.